besties. Bueno, hoy nos ven así con la cara de dormida y que recién nos levantamos, porque ayer nos dormimos a las 6 de la mañana y hoy nos levantamos a las 11:30. Y estamos muy cansadas. Pero bueno, pintó grabar y pintó grabar. Entonces, vamos a hacer como un slime, pero esta tendencia la acabamos de inventar. Estábamos tipo, ¿qué hacemos? ¿Qué hacemos? Bueno, y a mí se me ocurrió una idea de que vieron que ahora se puso de moda esto del dibujo y lo cambiamos cada 5 minutos. Bueno, vamos a hacer esto, pero con un slime. Para elegir la primera plasticola que va a tocar, lo vamos a hacer con los ojos cerrados para elegir diferentes, ¿ok? Bueno. Sí. Bueno, esta, hay que mostrar. Hay esta plasticola y tenemos exactamente otra igual porque no queda un sorete de cada una. Entonces para. Primero elijamos. No, es la misma. Bueno, ya fue, se mezclan. ¿No es la misma? No. ¡Ay, no, qué feo caso! Espera. Bueno, ya fue, se mezclan. Pensamos que era la misma. No es la misma. No es la misma, esta es más clarita. Miralo en la cámara, vas a ver. No es la misma. No importa, se mezclan un poco. Bueno, ok. Y esta celeste. Bueno, y después la blanca, pero la vamos a usar en ese momento. Sí, porque se puede tocar o la celeste o la rosa Ok, o la pero apoyamos la mano, ¿ok? No tocar porque si no esta No, por eso. Nada más es tipo, vamos a ponerlas acá y primero una tiene los ojos abiertos. Porque, claro. Espera, yo te las pongo así, pero después la que vale lo mezcla, ¿ok? Dale, mezclalos. Yo cierro los ojos. Y ahí sabemos ustedes. Tell me something I don't know. ¿Listo? Ya. Solo cambiar. Me gusta. Sí, esa es la linda. Bueno, Ok. Ahora vos, sí, obviamente sin esta, ahora no. Sí. Bueno, cerra los ojos. Yo no voy a tardar tanto como vos. Es que yo Señora, trato de hacer laburo. ruido. Prohibido ruido. ¿Ah? Listo. ¿Dónde están? Acá y acá. Pero esta no tiene un sorete, ¿cómo No, sí hago? No tiene. Tengo un problema. Bueno, tengo dos problemas. ¿Vale? Ah, bueno, no sé. Tipo, baja bueno, intento y si no... Y si no cae, usa la mía, porque es muy Ok. parecida. Ya, listo. Ok, vamos a empezar. Yo voy a poner esta. Bueno, esperando a que caiga. Sí. Vamos 3 horas después. ¿Puedes hacerlo de una vez? Ustedes no vieron nada. No se dan sorete y medio, pero bueno, está Este bien. es el mío, que es como celestín. Y el mío es como así rosa. Los dos son pasteles. Yes. Bueno, vamos a cambiar. Antes de ver por qué. Pero no se ven brillo. Ah, sí se ven. Bueno, Vale. Primero yo le voy a poner. está lleno de plástico. Ay, yo también. Me too. Bueno, si querés vos mientras Cuidado que podés- sale mucho, Y como tenemos poco slime. Bueno. Me enchastraste todo. Ay, ¿cómo se...? Esta cosa malvada. ¡Ay! ¿Interesada? ¿Me la sacaste para mostrar? Dame. No es tuya. ¡Sí es mía! No es tuya. ¡Sí es mía, la traje! No me interesa. Bueno, estamos Listo. otra vez acá. A ver. Vamos a cambiar de nuevo. Así va. O sea, re blanquito el mío. Yo se lo dejé re fluffy. A mí me encanta cómo le quedó. Parece como una frutillita, como un crema de pastel. No sé. Cambiemos. Amamos mi manobria. Mi maniobra. Maniobra. Manobria. Bueno, no importa. Brillitos. Sí. No.
¡Ay, no! Yo la agarré primero. Ay, qué ojeras que tengo, chicos, no me traje el corrector. Eso fue porque la piba, ayer intentando hacer un video, me manchó 50 veces con rímel. Ahí está, ¿no? Oh, estoy en la parte de que no. Mira, esto es para que salga poquito, mucho. Vos como... Yo te recomiendo con este porque sale bastante. como un salero. Claro, Oh. ¿viste? Pero me puso de rosa. Porque se caen los de al lado a veces. Ay, no importa. Dale que esto se endurece, amiga. Esto ya tiene consistencia de slime abajo. Pepe. Bueno, voy primero yo y mezcla y si queda mal. Ay, siempre me pone nerviosa la parte de Daniel, no vaya a ser que me pase. Porque a mí me gusta bien pegajosito el slime. No me gusta ahí tipo que no se me pegue. Y yo le pongo muy poco entonces es como que... Sube ya el telón, sube ya el telón. Vives en mí, suelto mi voz, música. Y después voy a agarrarlo. Ya lo terminé. Yo no. Mira. No le voy a agregar más Ariel porque no quiero que se haga más durito. Yo le eché un poquitísimo porque no estaba muy pegajoso y no me gusta cuando está muy pegajoso. A mí me encanta. No, no, pero esto es zarpado igual, ¿eh? ¿Me pasas un poco de Ariel? Poneme un poquito. Eso es todo por ahí, ¿no? Sí. Bueno, espero que les haya gustado el video. Dale like. Eso. Dale like. Ayúdennos. Apóyennos. No sean mala onda, wea. Chao.